Assalamu alaikum. Kuran Córif ibá no buzé de, no buzé de, no buzé de. Aziya só, ó báiyain, tuáñra só. Iín ki? Aziya biccác goríyoré diyéri, aziya ó bái, ze báiye iín share gorór, tuáñraré hoóidde, iín kiyólla share gorór de hoó sai? Tuáñre biccác gorí diyé, tuñí abar iín share gorí dor. Kiyólla gorór de? Etolla hoóidde, ó boinain, tuáñrar ziyán biccác gorí diyó, tuáñrar biccácoré norakíbo. E hotállai tuáñra úciyar ói zogói, tuáñraré aññí uggúa Ruáingga bái hísabe, aññí uggúa tuáñrar Ruáinggar uggúa bái hísabe aññí e hotágan zanai didde, tuáñra ar endilla cámne zai biccác gorí bídiyo ókkol, odiyo ókkol, fothó ókkol iín nodibá bóli aññí becá-becí ummid gorí e bídiyogan onorár hañsé aññí share gorír. Kiyólla yián hoitó gile, ó añár adoror bóinain, tuáñrar ijjot noó, añár ijjot. Aziya tuáñrar beizzoti óon mani, aññí Ruáingga báiyo beizzot óon. Assalamu alaikum. Kuran Córif ibá no buzé de, no buzé de, no buzé de, Kuran Córif ibá añára foijjí. Aziya hás gorí e bídiyo ó bóinaindóllai, honó morotfuaindólla noó, hás gorí zun morotfuain asón, onorá bídiyo laik no maribá, share gorí dibá. Kiyólla yián hoilé, aziya bídiyo añárar maa bóinaindóllai bicí important, bicí zoruri. E hotállai añár adoror báiyain, onorá bídiyo share gorí dibá. Ar zibá néki añár bóin, Kurannúa bukot loi, hátot loi, kosóm hoór, kiyólla hoór? Ó bóin, aziya ar hodún zedún e bídiyo dekór, añár maa bóinain, onoráyo e bídiyogan saáiyoré onorá buzí faribá, e bídiyogan onorállai ek ruwaitor nosíhot. Kiyólla yián hoilé, aziya só, zaré biccác gorí, Kuran Córif dóri, ó Kuran dóri, ze Kuranoré oine faníye no gosé, doriyaye no gosé, e Kuran íbaré dóri, haré biccác diyós de ó bóin? Aziya íba tui amanot bóli buzí diyós, aziya ín social midiyar mazé kiyór duñra-duñri gorér. E hotállai ar zedún bóinainde añár e bídiyogan saibá, onorá hán lagai di, diyan di, mon di fúniban. Kiyólla yián hoilé, ó añár adoror bóin, tui tó aziya Kuran Córif dóriyoré tó aziya kosóm háiyoré, Kuran hátot rakíyoré, ar uggúa maincóre tuñí bídiyogan tó, bídiyo tó send goijjó, aziya tuáñr amanotoré raikké né? Aziya tuñí tuáñr bídiyo hoçé hoçé zar, ín tuñí dehór né? E hotállai, ó bóin, endilla tuiyó e ham illa zibonot nogoríbi, Allattún maf maf goi, Allattún toba gor goi, fañs okto nomás fori, sógor faní eri di, Allar hañsé fuáñitta tahajjud fori, Allattú guná maf saá goi. Tor iínor dara ar uggúa bóine endilla Kuran dóribollai nabáfibo, dóri félaibó bát gorí. E hotállai añár adoror maa bóinain, onorá Kuran Córiforé, eén Kuran Córif dóri, ar Kuran Córif nodóri óileyo zeéngorí óuk, tuáñra maincóre biccác nodibá. Kiyólla yián hoilé, tuáñre dekí ar uggúa hóraf ói zaibói. E hotállai ar zedún bóinainde dehór, ó bóinain, tuáñraré huá zadde, aziya só, aziya bóin ibáye biccác goríyoré Kuran Córif dóri ar uggúa báiyoré foóñsaiye, aziya e bái íbaye amanot norakí social midiyar mazé agagura duñrar, Facebookot sailé ín, aziya Twitterot sailé ín. Assalamu alaikum. Aziya bídiyo yiánor bananor moksód óiye de, onoráre hás gorí ekkán húciyari gorí don, húciyar ói zaibolla goi. Kiyólla yián hoitó gile, bídiyo yián bananor moksód óilde mein añárar mozlúm maa bóinain ijjotor bútore tákon. Hon hotálla hoitó gile, boóut zone bídiyo kolor mazé hotá hoibá, íin ar hodúne rekód goríbo, rekód goríyoré íinoré social midiyat duñraibó, íin hotállai onorá lenda funda bídiyo, ar endilla endilla abi zabi hotá hoódde rekódin bídiyo, íin nogoríyo, aññí sámne íin banaiyóm ehón noó, ehón bottomane mein Main mudda óiye de, onora bóinain, Allar waste endilla video ókkol no diba, ar endilla Kuran Córif no dóriba, ar endilla Kuran Córif dóri ar báiyore no diba, video call or mazé direct hotá no hoiba. Kiyólla yián hoitó gile, tuñí afon mone gorí diba, lekin óile óil, noóile motor social media r mazé agagura duñrai dibo. Etollá, ó adoror bóinain, aziya tuáñrar ijjot noó, añárar ijjot. Aziya tuáñrar somman noó, añárar somman. E hotálla, ó añár adoror bóinain, onora please Allar waste e gollot hórkot iín no goríba buli añí beca beci ummid loiyóre onorar muúntu házir ói e video gán bana zar. Kiyólla, aziya zodi tuáñra endilla endilla video iín sárile, endilla ar hodún maincé ki goríbo? Video iínoré agagura duñraibó. Tóile aziya tuñí video iín banaiyóre ar zonoré send gorí zedún guná óibo. Assalamu alaikum. Kuran Córif ibá onno buzóre. Beci ocánti laiggé báiyain. Aziya video dekí beci ocánti laiggé. Hon hotálla hoilé, aziya biccác gorí tuáñre diyé ó bái. Tuñí biccáccán amanot diyé, amanottán tuñí no rakí, areggúare share gorí diyó. Aziya tuáñr dahá dahá hodún maincé share gorí dibo. E hotálla tuñí cámne endilla gollot hórkot no goríba buli acá gorír. Ar hás gorí ó bóinain, tuáñrare yó last bar ar endilla gollot ham ókkol no goríba buli beca beci ummid gorír. Ar zedún niki añár adoror báiyain asó, onora bóine no buzíri, one ze báfe goríyore e video share gorí diyó, tuáñr dahá dahá areggúa báiye share gorí dibo. E hotálla, ar añár video zodi onoráttu gom laiggé de óito gile like ar share gorí diba, ar endilla video ókkol loi, gom gom nosihotor video ókkol loi añí onorar muúntu incáalla házir óiyum. Bála laile video like share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.